Chimo, chimo. Y a su madre. Chimo. Deja el grupo.
Quítale ese celular. Las salsitas, sí, poquito. En el buen sentido. Aquí vamos a estar en la entrada de la cabaña. ¿Sale? I've been treading water for some time, picking up the parts of all my lies. Didn't get to solve it this time. How am I to break apart? Don't tell me why we can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide. Don't you feel? Don't you feel it? On the break of dawn, I'll follow you to carry on. On the break of dawn, I'll follow you to carry on. Till the break of I've been seeing farther in dark skies, bringing up the fire, not the time. Following my heart, in the night. Show you how I stay apart. Ghosts in the night don't justify the love we lost, the love we hide. Don't you feel? Don't you feel it? On the break of dawn, I'll follow you to carry on. On the break of dawn, I'll follow you to carry on. Till Pinches carros suenan bien. Me hizo perder todo el vuelo. ¿De quién? Afuera la camioneta. Sí, pues. Me fue más, nada más fui hasta... Sí. Y lo demás está más constante. Sí. Las balatas. Son las tuyas. Aquí es donde está chido, ¿no? ¿Dónde? Está bonito. Oh. ¿Cuál? Ah. ¿Qué cosa? Que está chido. Ah, sí. ¿No viste el ahorita que pasamos atrás? Que sí, que estaba con vista al lago. Simón. Ese terrenito está perrón. Ah, está chido. Mira una cabaña. En un tramito de aquí hay cabañas.
¿Así? ¿No las has visto? ¿No? Pero más es más adelante, pero también se ve así. Y están las cabañas. Ya se muere. A veces íbamos así de allá por arriba del Ciclismo. Hay una parte que dicen trancas. Las tranquitas son unas... Así le dicen ahí. Es por donde está el encino hueco. Encino hueco. Donde está un árbol como partido por un rayo. Más para arriba, ándale de Simón ahí. De Simón esa mero. Íbamos por ahí y vimos así unas cajas y unos tambos y vimos una bolsa de basura a un lado. Así larga. No manches. Chingas, no lo voy a hacer en... Un vato. Sí, pero no. Pienso que era como desecho de verdura, algo así. Pero se veía así bien clarito y luego un tambo así ahí. ¿Tú no has visto unos vatos que hacen enduro? La ponen en la más suavecita y ven así. Ah, no. Cocho.